Nelitum KSA Volongkom Aji Head Branch pen pini labangso KSA Volongkom Aji Head Branch asai hem along press meet kepadoji pu pen jasemet pet nelitum kachophapon ateng pherangke mate media klem bangphu atum tongsekot pen nangkepale thek apot nelitum KSA Volongkom Aji Head Branch pen ningkang sanphekti kacho pajirlo, kardom. To, pini 14 of February 2023 arni KSA Inglongpho ahin pen press meet kepadopon lake. Pi apotsi labangso press meet pado nangkok ma? Labangke lapu helo. Kedamtang arni Oktai Rui aphrang alam Langpher along thengpi abeha mate thengpi abepar keklem atum nelitum KSA Inglongpho atum aphan nongno nangkejo, laso aputhaksi pini nelitum labangso a press meet pado nangkoklo. Kopi pen koson pen tong alanglitum nelitum KSA Inglongpho atum aphan nongno nangkejo longpop ne. Nongno nangkejo longpop aputhak ke lahenlo. Thengpi abepar keklem atum along pen KSA Inglongpho atum thengpi kepapar anam per trip along tangka 500 si kache-endun pusi thengpi abepar, Langpher along thengpi abepar keklem atum nongno nangkejo. Public mate rat along, along along, nani dukan along, nani public place along lasonsi kaningjeje. Si kopi apotsi kaningje longpop ma, lapen komat aphansi kipi long ma, laso aputhak nelitum ritardit bomlo. Puvoiphit sitame nelitum KSA Inglongpho along keklem abangphu atum ke labangso along cho-endun longle, lapen mate labangso tangka endun longle. Le kopi apotsi labangso alam kaningje longpoplo pusitame nelitum alanglitum aphan apor pilo. Pi apotsi nanglitum labangso alam ningje longpop ma, klardak pen lamthe nangchepaklang tha. Pusitame pini arni anta nelitum along labangso klardak pen alam nang anta nangchepaklang kelang. Jongsi nanglitum jongsi ningjedet pulote nelitum aphan diang chohang nangji pusi nelitum KSA Inglongpho ahin pen pachinilo. Puvoiphit sitame pini arni an sitame alanglitum nelitum along vangvelang lapen diya sitame chohang helang. Lasi ning duklo, isi nelitum aphan cho-endun longle pin pen nongno nangkebi, akoi nangkebi thap labangke nelitum KSA Inglongpho ahin, Volongkom Aji Head Branch ahin pen sitame si ning duklo, the choklem longle pin asai si nongno nangkebi pulote. Lasi nelitum KSA Inglongpho ahin pen ke alanglitum aphan isi kipudamji abangke lalo. Nanglitum labangso asai abang prapjin pen ington nangkokpo. Athe nelitum aphan lason nongno nangkejopo. Lasi pi apotsi labangso athengpi abepar alanglitum keklem longpop lapen ke supply long aret ma, inglong arlok pen thengpi ke supply long aret, labang ta isi manghumemelo. Ilitum Karbi Anglong along non langdam lote thengpi arong sitame ilitum inglong arlok le dam sitame avepinlo. Lapen department atum dokok sitame labangso thengpi machine pen kerot long aret, ke supply long aret ke pi apot ma, isi manghumeme alamlo lata. Si forest department dokok aphi sitame lahai thengpi kanghupon long aret, konane Guwahati, konane Doboka, konane Nagaon agari gari kepon long aret, labang isi manghumeme. The forest department Western Northern sitame alanglitum do, pi apotsi lahai along alanglitum langdedet ma, lata nelitum arju ingtung do. Jongsi forest department atum ta labangso along joijoi pen kacherapdun dokok pulote nelitum penap pen abangke nelitum sitame kiri tarlip abang nelitum dokokpo. Alanglitum forest department dokok pen sitame palongni forest department dokok sitame labangso athengpi kanghupon long aret lapen inglong aret along keplak, machine pen keplak supply long aret ke pi apot ma pu isi manghumemelo. Lasi nelitum TSF along komaji hoi pen isi Forest Department atum aphan kachiningri kangtung ke lahenlo. Penap pen abang alanglitum methang duty cheklemsi ahin ahin alanglitum site visit si lahai hui aputhak ri tarlip damji aphansi nelitum TSF along komaji advance pen chiningrilo. Lapen ajo sitame alanglitum amethang duty cheklem pen keton kelangdun chari pameji aphansi nelitum TSF along komaji advance pen sitame chiningrilo. Lapen kevangji lang arni kaprek kaprek abepar atum aphan sitame nelitum TSF along komaji advance pen kachiningri kangtung ke lahenlo. Nelitum aphan nongno nangkejo thapthedetji kadokave aphan sitame nelitum chiningrilo. Jongsi lason kevangji lang arni komatne komatne atum KSA Inglongpho amen en pen kaprek kaprek akam keklem-i jongsi charjulong loklo pulote nelitum sodak pen nelitum ingsai pon nangkokpo. Lasi lahai hui keklem along komatne sakori keklem atum dokok tahai, komatne kaprek kaprek akam keklem atum dokok tahai, sitame nelitum abangke kevangji lang arni abangke nelitum TSF Inglongpho ahin pen ke langpon dingdelo, kaprek step si nelitum abang dengpon nangkokpo.